Ntahuriire ebyo. But they were, they were few. Yeah, they were few. Abakaba bari abeshongozi bakye bakye babishongozi. Manya eh, se- ebi- ebimwe bikaba biri sponsored by companies so akasente mazima kakaba kariko. Eh, so niiwe kwogira oti nakubwine ori omwe kandi emereho. Eh, kankunyigenyiga. Yes. So abantu baka abeshongozi bakaba bari eager bari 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 expectant akagira ngu president ayiguraho ryari tukatandika ekintu tukakiteera. Ah, tugire ngu kikaba kiri omu mitwe mitwe ninga kyagiire omu action abeshongozi batandikire kureebeka kushohoza music. Ah, abeshongozi bashohoza music egi week nyowe tinkubikyenga. Sure. Eh, nanye nshohoizeyo album. Eh. Eh, album yoona eh, eshohoire yoona. Ou wahererukaho ku oine ebyeshongoro ebyawe? They, Ah, are they not four. three or four? Yeah, four. Hati ebi byona obikoreire omu lockdown? Eh, lockdown yoona egi mbwenu Mbashaija. nfune chance kukora ebyeshongoro 12. 12? 12. Yes. Yeah. So nikimanyisa ngu okakora ebyeshongoro munaana omu lockdown. Eh, Kozi obuhererukaho ku oine bina? Nkaba nyine bina, nkakora ebindi 12 omu lockdown. Can you imagine? Shana bakaba baguma nibabishuka nk'okushuka amaizi omu mutwe gwawe kandi iwe ebyo byona bika Eh, noba n'okugyezaho okakozesa talent yaawe. Yes. Yeah, kureebeka ngu n'abantu baahurira talent yaawe and what you can do. Mm. So okokora ota akasente kakakarugayo ninga ahabw'okugira ngu ori producer just oku oshutami aho wakozesa opportunity egyo? Um, okuba ndi producer, I tried my best kureebeka ngu nareachinga out aha beshongozi bataine kasente karungi. Ngira why kankore ki kambasharireho kakye tukamanya nabaasa kwikiriza so nakyendeza aha kabeeyi. Lockdown twagirabamu beitu eshaaha ezi akabeeyi kagarukireyo. Ahabw'okuba ekintu kigarukire omu buteeka. Mazima. Um, haine nka offers ezi wahireyo oihireho kubashariraho haine nka offers ezi wagira oti omuntu ogu nkamuha ka offer n'ogu. Eh, bingi abeshongozi bingi abu nahaire offers. Eh, ahabw'okuba studio ekaba eri free so nasharamu kugaba offers. In fact eh, nkagabayo offers ibiri egi December though abeshongozi abo tinkabamanyiise ngu offer zaabo eh, ziriho. Eh, Yeah. so okakwa Okabakorera bataguma ngu ni offers? No like nka I posted on my Facebook nagabayo offers so ba fan ba choosinga abeshongozi abakukwenda Yes, yes. Nakore two artists so I think eshaaha yoona management yangye nokuba ne informinga abantu abo. So baabatooriine ninga? Eh twabatooriine already. Eh. Ijo okaba oriyo no launching album egi, what was special in that function? Uh, the, special, the special thing is uh, listening to the album. Ahakuba it has never happened in Western Uganda. It has never happened and is the first of a kind. So okakikora ota? Tugambire otuheereze initiative egyo ensya ei waatahizemu omu industry ya music okakikora ota? Listeners party nyowe nkabanza kugireeba Nigeria. Nagireeba na recently in Uganda when Azawi was launching her album. And I was so inspired that it can even happen in Western Uganda. Nagira why? Let me How try. Let me do it. Nkiijuza Acacia, abeshongozi boona baija and they supported me. And I was honored to have Roy G on my show. And really it was a success. Ah, ekihango ekyabaire kiriho kikaba kiri ki abantu eki ba experiencingire aha mukoro ogu? I think even people bakaba batakwenda n'okugyeva. Why? I think my What was special? Nikyo turikwenda kumanya ekyabaire kiriho ekyabaire nikireetera abantu bagira ngu ah nituremera aha. The special thing is the album because it has not happened to have 12 songs out at the same time. It has never happened. So ebyeshongoro ebyo bikashohora. People loved the songs and when I released them yesterday but one, I sang live, by the way. I did live music, so people really enjoyed, and it is the first show from lockdown. So abantu of course bakaba baine kwija bakakiteera. Bakaba baine eiriho. Yeah. Oh. Kare twine JKs kandi omu studios he's a producer and the same time he's an artist ningira ngu wahurira already aine aine full album which is not easy because okwijuza album it is not that easy n'ekintu kitanguhi abeshongozi abeshongozi beshongwire kwonka kushanga omuntu aine album ye eyijwire Omwe nomubuuza ati ebimwe tinkubimanya muhendo, ondiijo ati nyowe nyine bingahi, ondiijo so kwonka kwijuza album okagira oti this is my album. Ebyeshongoro byangye 12 byona biriho aha. It's very very interesting. So turiho aha omu program ya Muhumuza kandi akaire n'ak'omweshongozi w'eihanga. Nitugyenda mpora mpora mpaka ahari shaaha itaano z'akasheeshe niho turiije kuba kandi nitukikomya eky'omweshongozi w'eihanga. Beitu kandi nimuza kutwikiriza Tubanze tuhumuremu kakye twakiire engineer abaase kugira ebi yaatuhitsyaho aha bikwatiraine n'eby'okwombeka. Reero nituza kuba nitugaruka na JKZ. Ni bingi ebi tukimwiniire abarikutureeba live aha Facebook. Mwebare munonga okutuforowinga kandi noobaasa kuza aha Facebook oteekeho comment yaawe nooyenda kugira eki waamanya aha JKZ nakyo naija kuba naakikugarukamu nainga shi twineho na post nayo noobaasa kugira eki waateekaho ekibuuzo kyawe nakyo nituza kuba nitukireeba kurungi munonga. Itwe turiho aha kureeka ngu hoona ahu ori Twakuhika Radio West Radio Best gamba mpurire. Building Tips ahari Igana Katoizi Radio West gamba mpurire. Hati aho twasetinga ekizimbe kyaitu aho kutwaheza kwetegyereza puraani oku eri na n'oku kiheza Alright guys, thank you so much. Thank you for following us. I can see the messages are coming. Messages are coming in big numbers. Yes, yes, yes. Mugumize munizija, reka zigumize munizija. And then ekintu tikitambuze kurungi munonga. Nyine JKs aine omugisha Immaculate. Thank you so much. Saulo Pro. Thank you wagira ngu kwori thank you Sabula Kwendine Enos Kiyimbo Muzola Godfrey Kaliba thank you Saul Pro here listening from Isingiro Taremwa Bosco thank you nanye ndi aha mbahurikiize niwasingura Reagan Boaz thank you gumizemu muzigumizemu niziija Mubuuze JKs ebibuuzo, mumureege ebibuuzo, mumureege ebibuuzo abigarukyemu. Ekyamureeta mani nikiba kiri kikuru munonga. Aha, hati ogu orikureeba, music yoona eya buri kika, yoona ei orikuhurira nooyenda, naagiproducinga yoona. Aha, then hati okuruga aha kuproducinga, agaruka kandi we ayeshongora. Hati nooza kumureega ekibuuzo, kimureege kimureege ampa reero twije tumwakiire kurungi munonga, twije tukyakiire kurungi munonga ekintu tukitambuze. Stuart Kamihingo, thanks brother Keno live from Dubai. Mwana Stuart my brother, I love you so much. Webare kuba oku mwana webare kurunda akasente. Hati Dubai nimukozesa sente zihari? Mukozesa ziha sente? Mwana gira eki wasindika yananka Yes, thank you so much Stuart Kamihingo. Yabare kuronda esente yabare kuteera ekyeyo. Aha. Kwonka nindeeba enamba y'abaana baitu abari omu runanka ndeeba twatandika kutunga bad news. Abaana baitu bari batakitunga buzibu aheeru oku za Qatar, za nanka, za Saudi Arabia. Batakitunga buzibu kwonka twagaruka kutandika kutunga bad news abaana baitu nibagwayo. Oine abaana oine omwana naruga ntunga munyuma ndebire bamubika ngu agwireyo nareeba erizooba bakyeera nibabika ondiijo naruga Masaka from Saudi Arabia yes namunonga Saudi Arabia so my friends abari Saudi Arabia are you okay muri gye mwaba mwine ekizibu kyona mugume mukigambe wareeba ekizibu kyatandika kiti nikikubaho watunga obutaikirizana bukye bukye na mukama waawe Please don't keep quiet gira gamba kare nobu wakuba turi nka aha live gamba oti bantu mwe ebintu tibinyanguhiire ebintu binshobeire itwe ampaana hariho abantu baingi munonga abarikuba niba followinga program egi tokamanya nobasa kubonamu orakuyambe ninga omu whatsapp groups zona ezi orimu ninga omuntu wena orikubasa kuba nobasa kuhikirira please please don't keep quiet baana mwe amagara ganyu tikigenda aha Ako ka kari akaraba omu ishengyero n'obuhabuzi then twirukanga twaza owa Santa. Santa nagira ati hello thanks for the show um, um, kam kimuri kyange Eh, okay, thank you. Byarugaba Amos ndi aha nkwine gye mazima brother Keno nanye kanyije mwegiteho nuwasingura Reagan. Okay, thank you. Eh, Stuart coming. Eh, Stuart yagira ngu Dora. Nimukosa Dora. Hii, yes, hindura, hinduramu doora osindike. Sindika dollars mwana, sindika dollars ekintu tukitandike. Aha, Arinaitwe UG, thanks for the show brother Keno, live from Dubai. Thank you. I think Dubai is okay. Osha Dubai tumwine buzibu bwingi nko nka some of other countries. Dubai is okay I think. Alex Mugabe eh, wagira ngu niiwe oriyo notureeba kandi ekintu turiyo nikitambura kurungi munonga. Enyima ya kamera nyineyo Cynthia Mukiga niwe ariyo natereeza buri kimwe kyona kandi she's good, she's here. So JKs empangare egyo ogireebe oyireebe nyowe nkugambire yaaza kurwaza kuruga aha tuza kureeba oku turanange. Abagaba Abba Chris I'm Abba Chris Taylors in Rugazi Mbarara watching you thanks for the show hey Abba Chris Taylors thank you so much mwana nimubaziira ki Matt nogambira eki mukubaziira if no brother Keno otandika kujwa kujweka nka celeb brother Keno ah oba waheza kandi esente niziba zitaaga omu nshaho yes iyo ekikuru nokukora nawe okagira oti kiba kyahwa thank you thank you guys na munonga eminyeeto abariyo nimugyezaho kweyiiya kugira eki mwakora kugira oku mwagaitagaita mukabaasa kureebeka ngu mwabaasa kubaho. Let us run, let us learn something from this guy JKs. He's a producer and at the, at the same time he's an artist. No, akareeba ekintu kimwe kyonka naza kutugambira ahabw'enki yarugire omu omu layini ye ya producing akaza omu layini ya y'okweshongora. Ahabw'enki tugire ngu akareeba kuri ekintu kyayanga naza kubitushoboorora. Kwonka omu nteekateeka yangye, ninteekateeka ngu nikiba kiri kikuru munonga kushanga ota ota otaza aha kintu kimwe kyonka okashanga waaba nikyo waaremeraho kandi nikiba kitariije kukuyamba. So ku orikuza aha bintu waashanga oinemu ebintu bingi, waashanga noobaasa kukora eki, noobaasa kukora kiri, noobaasa kukora kiriya, so nikiija kikuyamba. Hati imwe abari aheeru, please Save your money minus saving invest your money Mumpuriire abari aheeru ba Stuart bangye ba Kamingo nimba esente z'aheeru mukupakasa ekikikumanyisa so don't eat money okazirya nk'akooma k'obucuuri N'ekindi ebi ebintu by'okukwata akasente n'okasindikira ou waabona kunuya omu Uganda nyineyo munyaanyazi nyineyo mukuru wangye nyineyo ki abe niwe yaaguma nambiikira akasente kangye Please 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 oyeteguure reero ndoku muratebeekanisa egyo akasente kanyu. Nimanya oku muriyo nimukatuutukira, nimanya nyenda ngu akasente ako kagire eki kakugasira. Waija naiwe ogire ekintu eki waakoramu. Alright, twaza omu kyeshongoro eki turiyo nitupremieringa, nibakyeta Leila from JK's. Please. Kuruga owa JK's Leila it's is it new? Yeah, it is, it is new. Is new. Yeah, off the album. Hey, Yeah. how old is it? I think like a week. Like a week. So ekirimu ekihango eh, niiwe wakikwatiiremu wenka ninga oine other producers eh, niiwe niimwe nimwikiriza beitu ngu haine producer ow'okuba noyetenga ninga nogira oti niinye mazima wangu buri kimwe kyona I'm the, I'm the first and alpha na omega byona I'm the one. Niijuka gye, Mm. I think I've been the best producer for the last 2 years. How do you, So- egyo research okagikorera? Eki? Egyo research. Research. You are the best. I think I've got all the awards. Hey. Tinkumanya waaba ogabireyo award ezindi. Yeah, so ba producer ni bingi though ninyetayo abandi bahurikizamu bagira ngu eki kyaburamu eki eki mostly when it is my music. Yeah. Kandi kyakiri eky'abandi. Of course ondiijo yareeta ekyeshongoro owaawe naaba nakwesiga. Yes. Ekyo. Eh. So nana mangu Nanye ekyokuza nyine kufunayo ondiijo ow'okukora ki? Okwesiga. Kungira ngu guy waburamu aka. Yeah. So kokuhweza kukora omu kyeshongoro ky'omuntu ah, nomanya ota ngu haine nk'akaburamu okagira oti kandi ete brother Kenneth Sina my colleague omu bya music ahurikize mwareebe kaningira ngu kokukora iwe oba noyesiga oti eki nakora nikyo ekyo tinkwenda kwemera. Not really. Ekyeshongoro noba nokihurira kyayanga nyine abantu bangye nyine ba DJ abu nkukwatagana nabo abu nkusindikira ebyeshongoro ebi bakabitesitinga bakagira ngu "Eh, hati steady nobaasa kukiheereza kasitoma wawe." Yeah. So niwe oshoboza waka eyo orikumanya ngu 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 ekintu nikyo. Yego. Eh, aha ekyeshongoro eki omu by'eki ekyeshongoro ekirimu special ekyokugira oti kishemeriire kuba nikikwata audience kikwata abantu bangye niki eki wakoreiremu ekyokugira oti "Ii!" Leila, Leila n'akeshongoro ka rukundo kari simple munonga kandi Leila twine ba Leila bingi omu ihanga eri so ba Leila boona akeshongoro aka kazoa ba Leila boona and every beautiful lady out there. How do you compose your songs? Oba nibaku you don't compose kunanka kakureka kakora do you write for yourself noyehandikira no composingira? I'm a songwriter. I'm a songwriter kandi mpandikira n'abandi so wahurira Leila yakushemeza okwenda kumpeeza akarimo nongambira guy ninkuheereza tune. Nobona akaire kokuza nka aha mikoro kuperforminga because music ninteekateeka on one of the kimwe aha bintu ebyokuba noyenda kutungiramu akasente n'okuperforminga aha mikoro. By the way, I started getting bookings of recent. Ahabw'okuba music Akasente mwena gari gumureke nobanza opushinga music so abantu bagira ngu so omuntu eshaaha ezi, by the way, I'm booked Valentines yoona. Eshaaha ezi wambukinga niwe otaranfune. Yeah. Kotagwi aha hati bakubukinga oriyo noza kuza kuperforminga and I have my work, I have given you my work, nyine ogikoreho nyine okorera kyeshongoro kyange. How noza kubalansinga ota ebintu twakimanyisa ngu ekimwe noza kutandika kudisappointinga abaana? Amazima nyowe ndi omuntu akukora program nakugira ngu ebiro 14 ni Valentines, that is a off day for me. Kandi nimpeereza omuntu time nakugira ngu today tinyine vibe mazima nka producer mba ntiine vibe but then omuntu yiija akampeereza omurimo tuza hariya aha meeza omu office ya manager akuheereza schedule akugira ngu JKs will be around shaaha egi shaaha emwe so wiza shaaha 2 mazima noba ori late. So that's how I work. So you're still working with Bruno? Yes. Hey. Sure, Alpha Music Alpha Entertainment. Music. Okay, kare. Imaba tuyurikize General Radio West gama mpurira bakutufollowinga kora yiki mwebare munonga bano batebekanise esimu yawe noija kukoresa noti 32 33 61 noti 2 noija kumburiza na JK izoogo ekibuuzo naija kukigarukamu. Aine omugisha Immaculate nogira ngu welcome, thank you. Saul Pro nogira ngu ori Sabula Kwendi Enos Kiyombo Muzola Godfrey Kariba. Here you listening from Isingiro Taremwa Bosco, thank you so much. Nuwasingura Regan nanye byahamba buri kize, thank you so much Regan. Stuart Kamihingo, thanks brother Keno, live from Dubai, thank you. Stuart my friend there omuri Dubai webare kurunda esente. Ndi aha nkwine gye mazima brother Keno. Byarugaba Amos thank you so much. Kandi ari naitwe Eugene agira thanks for the program brother Keno live from Dubai. Aha mwebare kurunda esente baana ba maama mweyiye. Abba Chris nagira ati am Abba Chris Taylors in Rugazi Mbarara watching you thanks for the show. Webare munonga Abba okuba otuhurikiize n'okutureeba kurabira aha Facebook page ya Radio West. Ahimbisibwe Emily live from Saudi Arabia thank you. Kandi ogu nagira ngu nibamweta Rwaguma Adidas live in Dubai greetings to all people of Kitwe, Ruhaama, Macha Rwaguma nikwo yagamba atyo. Then Amanya Patricia Nyangoma thanks for the show good morning brother Kenneth. Thank you mwebare kutukuratira kandi n'okutuforowinga kurungi munonga. Nituza kuba nitwakiirayo ebibuuzo nka bibiri kimwe bibiri reero kandi kurabira aha CZ tugyende omu maisho. Radio West hello. Mwebare kusiima. Yes Brighton. JKs. Eh, yes, yes. Mm. Mm. Mhm. Ekyo yakihurira. Naiwe nikwo okuba noyenda kweyihayo eshoni okozese ebyo orikuza kuza aha siteegi. Ekyakugamba n'amazima, kirimu amazima titukabaasa kukihakanisa harimu ab'okubikoraho nka tuboona. So ab'okubikora it's high time ebi ebintu byaba munonga byaheza kukwata amagara gaawe obwire bwingi nibagira ngu nooba addicted mbwenu nikikuremeraho oshanga ngu waaba otiine ku otiiremu oshanga naaza kwija omu puroguraamu nk'omu nyine okubanza naatamu akantu, waaza kuza aha siteegi ngu oine okubanza waatamu akantu kwonka it's n'enteekateeka mbi kandi efiire. So JKs nawe naija kutugambira nawe yaayenda kubeiha ninza kumutaho ahabw'okuba niimumanya gye mbwenu eki araagambe kyaba kitakukwatagana n'eki nkumumanyaho ninza kubigamba. Reka tuhumureho tugarukye turikugarukamu ebibuuzo byanyu turikuhendera. Katonezi ibiri Radio West Gamba mpurire. Na Addis Nutri Bushera, obushera bw'oburo obwijwiremu endindamubiri Okay, n'emere buri izooba. Addis Nutri Bushera. Mwebare kutuforowinga. It's only what I can say. Mwebare, mwebare. Thank you, thank you guys. Ekintu ni kirungi kandi kiri gye, kiri gye, kiri gye, kiri gye, kiri gye, kiri gye, kiri gye. Ah, la, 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 la. Keep them coming, keep those messages coming. Muzireke zigume nizirukanga, nizirukanga, nizirukanga. Support your brothers and sisters nibwo turije kureeba ekintu nikitambura kurungi munonga. We are one blood. Abanya Uganda we are one blood. Iwe kankugambire nobu okwanga brother Kenneth, nobu okwanga JKs, ninga nobu nkukwanga ninga nobu okwanga nangwa, noguma ori omunya Uganda. Nanye ninguma ndi omunya Uganda. So we are one blood. Manya titukufayo oriya naruga Kampala, ogu naruga Rwekyenjojo, ogu naruga Kabale, ogu naruga Mbarara, ogu nagamba orurimi oru, oriya nagamba ruriya but we are all Ugandans and twena nitwehendera tugarukire omu Uganda. This is our country so let us love one, let us love each other. Reka tukundane. Reka tukundane we support each other omu bya music nk'ebi nka JK oku ariyo natambuza ekintu we support him abaase kurugayo abaase kugira eki yaaba tokamanya nyenkyakare you never know noshanga nawe turiyo nitugira ngu this is our boy this is our boy akatandika mpora mpora kwonka hati yahika aha so n'abandi n'abandi abatandikire enyimaho nabo let us support them. Ekindi kubashaba abeshongozi you be ours nikyo ndikubaasa kugamba kwonka nitusharamu kubaasa we support you and you disappoint us sometimes you disappoint us omuntu muhagira omuntu muza kugira ati muhurira ngu nkoku nkoku Karwamba Gweriira nagamba oza kugira oti oreeba omwana obe nosapo nohagira omureebe ogye oti Ruhanga wangye onu ogu niwe nabaire nimanya omureebe emijwarire omureebe emireebekyere oreebe omugira ogye oti aa Ogu omuntu naija kunshwaza. Let me reka ebintu mbikomye aho. So murekye kutu disappointinga. Abantu bakuha ekitiinisa bakakusapotinga also respect them. Ba respectinge omanye ngu you have a following ei oine okureeba ngu wa respectinga omu mireebekyere yaawe, omu myetwarize yaawe, omu mikorere y'ebintu byawe. Naitwe nituza kureeba ekintu nikitambura kurungi omu maisho. Oihireho Oihireho abeshongozi bakye bakye kwonka at least mubaasize kwemerera abeshongozi baitu emicwe nibabaasa kuba bari bakye bakye baine emicwe erikuteganisa kwonka for sure mubaasize kandi kwemereraho okureebeka ngu ekintu mwakitambuza kurungi munonga. JKs noraganisa ki Fans baawe turiyo nituza kutaaha omuri ki? Tugambire aha mwaka ogu gw'enkumi ibiri 20 ka wagureetamu abiri n'ebiri ka wagureetamu amaani n'enki ekikugyenda omu maisho? Haza amaani ni maingi guys ahabw'okuba eshaaha ezi titukuzaanira omu music egi. I think this year, this year is my year. Why? Why is it your year? I know, I know. Eh, nte mpora mpora noteekayo mpora mpora. So, eh, brother Kenneth n'okukyererera. Eh, n'okukyerera ogire ngu eh Keizi n'okunteera n'akasimu ogire ngu shiija. Yes. Amaani gaawe. N'ekintu ka okitairemu ebirungo ki? Yes. So you feel it, this is your year. Yeah. Eh. Okay, kare. Tuza kwereka n'ekyeshongoro Godai Kandi eiziina ryakyo niki? Abo, abo. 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 Go die. Go die. Ah. Big ups. Eh, hati eki enyeshongoro yawe egyo niyo bakweta eha? This is R&B. Yeah. Eh, okagikundamu ki? Abandi nibakunda pu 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 pa pa. Ah, abandi nibakunda Dancehall, bakunda ki? Yeah, ragamuffin. Right, yes, you Ah, I really I'm a I'm a person akunda kukunda. I love loving so nikunda egyo music slow n'okugamba oburungi bwa rukundo. Then shi obu ogamba obugambo oburungi bwa rukundo, haine ou wakunzire ninga just noya assuminga? Mazima nkakundaho, nkakundaho so I know how it feels. Ku wahikire wagira ota? Mwana we, abaana aba. Twenda kumanya wahika in love ahabw'okuba ku orikuba nokunda omuntu ogwo wahikayo omu bya rukundo Ah, mazima status eyemereire eta? Ah, status eyangye shazi ndi single so wahurira ori okwe Eh. nombaasa. Single and searching. Eh, Hey! wa nombaasa. Aha. Eh, yeah. Ahabw'enki notaho wa nombaasa? Eh, ahabw'okuba esha eh, of course. Noremeera shi? Eh, of course nindemeera. Oh, how? Tokubaasa kuruga okwe okagira ngu niinyenda brother Kenneth. Hapana. Yes. Ori big star. Eh. So e- ekikurimu eky'omuhendo eky'okugira ngu omuntu aije ayeteekateekire niki? Ah, ekyokubanza you have to be God fearing. Yes. Ninkunda omuntu akutiina Ruhanga nikyo kikuru munonga. Mbwenu ebindi, ebindi nobirekyera Ruhanga because you don't know what people are planning for your life. Actually wagamba ekyokutiina Ruhanga na I was wanyetsya ekintu kimwe. I know you you a church minister. Yes. Nohereza omu kanisa. Eh. You serve as as Nkaba ndi omu kanisa by the way just nti nyuma ya music egi at some point abantu niba eh, baba nibakuteganisa Yes. ka church JKs yija baruga omu omu mwoyo so Yes. I was there for a while and nkaba ndi music director so nahika time management yagira you know what now we have to focus on music but I get time and go there and pray yes. Okay. So tokiri mu by'okuheereza munonga kwonka you Yeah, I do go and pray. Eh. Okay. So ninyijuka history yawe yoku ya ya And my even my ya father, ya my father. Tata wakaja mu pastor? Yeah, he's a pastor. Yes. Yeah. So mutabani wa pastor. Yeah. Nomara kushaba gye eshaara Eh. omuntu noshaba omuntu aikiriza agira ati yes. Eh, sure. Ya music egi yahurira nko music egi na na takuhurira byenda kutaanamu na na live. Ya Music abantu eki batakucenga nti music is some is speaking out what is on your heart. Yes. Eh, noba nogamba omutima gwawe. Eh, so eriya nyowe tinkiinemu buzibu kandi na- abantu barekyere aho kwekoza nibakunda music egi Yes. nabo omu church nibagikunda they love listening to me not eriya hariho ekurenga Eh, kuza hare. eh kuza but music nke nkeyangye really babatagihurikirize Is full of love. Yeah, sure. Kandi nitwe rukundo nitugira. Kandi twena eh Tino takwenda rukundo. Anyway, turikwendera niwe hina ko kubanza watamu waza stage wabiya nija kugamba. Hapana. Not really. Ekigyendererwa ky'abakukoresa ebitokoza nangwa niki? Tinkumanya but ningira nibaba nibenda vibe. Vibe how? Eyo vibe tinkugicenga egyo but eyangye nyowe vibe eyangye nimba ngiine nareeba ninza aha stage omuhagizi akagira ngu yeah man nyowe Kiba ninkiteera kyawe. really. Ebyeshongoro byawe omuntu nabishangahi? Ebyeshongoro byangye biri aha YouTube, abakukozesa YouTube JK's Alpha. Yes. JKAYZ Alpha. N'aha Facebook nobaasa kunkuratira. Then abakukozesa za iPhone, hariho abantu abakukozesa za iPhone 13, iPhone 20. Yes. Ebyeshongoro byangye biri aha Audiomack. Audiomack. Yeah, nobishanga aho. Sa Facebook baronde? Facebook baronde JK's Alpha, Instagram this JK's Alpha, Twitter this boy from Mbarara. Kandi n'aba bakwenda kumbukinga. Yes. Abakwenda kumbukinga nobaasa kuteera esimu ziro mushanju itaano itaano ikaaga ana na mwenda 852. Gigarukamu omu rujungu ahakuba orurimi Zero, orujungu ni rwingi 07560 49 852. Okay. Thank you so much. Omuyobozi w'eihanga. 100.2 Radio West. Gamba mpurire. Na. Addis Nutri Bushera, obushera bw'oburo obwijwiremu emirinda mubiri n'emyooyo ei orikwetenga okugira eizooba rirungi buri izooba.